Няни хийирар, гьуьрметлу тамашачияр! Куьн атурай, рагъ атурай, ширин чанар сагъ атурай, са кӀвал алай чкадал берекатдин дагъ атурай. Къе чна Лезги театрдин и гуьрчег залда Дагъустандин лайихлу артист Руслан Первердиеван концертда иштиракзава. Гьелбетда, чун вири адан ширин сесинал ва гуьзел манийрал рикӀ алай инсанар я. Чи и гуьзел концерт ахъайди «Каспий» тӀвар алай ансамбль язва. Къейд авуна кӀанда хьи, Руслан Первердиев сегьнеда аваз саки 22 йис я. И йисара ада Бакудин, Махачкъаладин, Дербентдин, Москвадин сегьнейра манийра жуьреба-жуьре концертриз хъсандаказ саивилерди иштирак авур Дагъустандин лайихлу артистрикай сад язва. Алай вахтунда Руслан Первердиев Лезги театрдин лап хъсан актёрни я. И мукьвара адаз Дагъустандин лайихлу артист тӀварни гана. Гьуьрметлубур, ша чна адаз и багьа тӀвар гурлу капаралди мубарак ийин. Лагьана кӀанда хьи, Руслан Первердиевахъ 50-далай артух яз манияр ава. Исятда Руслана чаз чи чӀехи композитор Мегьамед Гьуьсейнова Мансур ви Куьревидин гафариз кхьенвай «Зи хайи чил» мани тамамарда. Ша чна чи виридан рикӀ алай манидар Руслан Первердиев гурлу капаралди къаршиламишин. Я вижу каждый раз во сне родные горы, путь домой, орлов, парящих в вышине, лезгинских гор, храня покой. Я слышу твой призывный глас, я по тебе, мой край, грущу. Стать камнем, как наступит час, я на земле родной хочу. Зун къурбатда аватӀани, зи рикӀ ава Лезгистанда. Секин жедач зун санани, рикӀиз хайи ватан кӀанда. Пак Шалбуздагъ, Каспий яран, Самур, Шагьдагъ, сувар яран. Икьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Гьар ахвариз фейи чӀавуз заз аквазва дагълар рекьер. Къикаш хьана вили цавуз, лув гузавай гужлу лекьер. Пак Шалбуздагъ, Каспий яран, Самур, Шагьдагъ, сувар яран. Икьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Вахъ хайи чил зун я цӀигел, къвезва заз ви эвердин ван. Заз кӀан я хьун лезги чилел, вахт атайла закай са кьван. Пак Шалбуздагъ, Каспияран, Самур, Шагьдагъ, сувар яран. Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Пак Шалбуздагъ, Каспияран, Самур, Шагьдагъ, сувар яран. Гьикьван куьн заз багьа язва, квехъ цӀигел яз йисар физва. Квехъ цӀигел яз йисар физва. Чи хуьруьн иер рушар, чи хуьруьн иер рушар, зун дели-дивана вуна, дели-дивана вуна. А рушарин арада, а рушарин арада заз са иер руш акуна, са иер руш акуна. Я бахана заз килиг, чан бахана заз килиг, ваз лугьудай са гаф ава, лугьудай са гаф ава, лугьудай са гаф ава. Чи хуьруьн иер рушар, чи хуьруьн иер рушар, зун дели-дивана вуна, дели-дивана вуна. А рушарин арада, а рушарин арада заз са иер руш акуна, са иер руш акуна. Вун иер чи багъларин, вун иер чи багъларин са дели жейран я вун, дели жейран я вун. Ша вуна заз наз гумир, ша вуна заз наз гумир, гьеле пара жаван я вун, гьеле пара жаван я вун. Я бахана заз килиг, чан бахана заз килиг, ваз лугьудай са гаф ава, лугьудай са гаф ава, лугьудай са гаф ава. Я руш заз наз ийимир, я руш заз наз ийимир, гьеле пара жаван я вун, гьеле пара жаван я вун, гьеле пара жаван я вун. Чи хуьруьн иер рушар, чи хуьруьн иер рушар, зун дели-дивана вуна, дели-дивана вуна. А рушарин арада, а рушарин арада заз са иер руш акуна, са иер руш акуна. Чи хуьруьн иер рушар, чи хуьруьн иер рушар, зун дели-дивана вуна, Дели дивана вуна а рушарин арада, а рушарин арада заз са иер руш акуна, са иер руш акуна. Чи хуьруьн иер рушар, чи хуьруьн иер рушар, зун дели дивана вуна, дели дивана вуна. А рушарин арада, а рушарин арада заз са иер руш акуна, са иер руш акуна, са иер руш акуна, са иер руш акуна. Ай. Квезин чӀаван хийирар, играми дустар, азиз тир мукьва-кьилияр ва къуллугъчи сагьибар. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые. О, уже хорошо, скажу честно. Признаюсь вам искренне, увидев вас, увидев зал, родных, близких, ну, ещё концерт впереди, это первый блок мой. Спасибо вам огромное, что вы сегодня здесь. Первые номера немного сложные на сольном концерте, но я постараюсь сегодня вечер сделать максимум интересным. Сегодня, дорогие друзья, сольный концерт, не творческий вечер. Поэтому я за пределы этого зала. Остались очень много людей, которых я просто не смог пригласить. Я прошу прощения, я в следующий раз вас всех обязательно приглашу. Но вам низкий поклон, кто сегодня здесь, со мной и за пределами этого зала, которые хотели прийти, но не смогли. Сейчас я хочу исполнить песню. Многие годы эта песня со мной, Садагет Керимовой, нашей поэтессы, которая живёт в Баку. Я работал с ней 10 лет, и очень много хороших песен у меня от неё. Но вот сегодняшняя песня — это её желание, которое бы сегодня прозвучало здесь, «Жегьилар» называется. Мы «Сувар» пели хором, но сегодня вы услышите от меня его соло-вариант. Спасибо вам. Пожалуйста, продолжим. Вуч иердиз дамахнава циферивди яйлахрин, мад гатфарин манийрал илигнава булахрин. Вуч иердиз дамахнава циферивди яйлахрин, мад гатфарин манийрал илигнава булахрин. Ялзава къе чуьллери, чи жегьилар ялзава. Ялзава къе чуьллери, чи жегьилар ялзава. Абурун хура зул къачуз, хур гьиссери къалзава. Абурун хура зул къачуз, хур гьиссери къалзава. Гьар руш цуьк я яйлахдин, гьар гада са кару я. Муьгьуьббатдин цикай хъванвай жегьилар хупӀ хару я. Гьар руш цуьк я яйлахдин, гьар гада са кару я. Муьгьуьббатдин цикай хъванвай жегьилар хупӀ хару я. Ялзава къе чуьллери, чи жегьилар ялзава. Ялзава къе чуьллери, чи гьиссери кӀанзава. Сагърай, аферин чи манидардиз. Заз мадни пара кьадар сагърай лугьуз кӀанзава ихьтин жегьилрикай жавагьирар яратмишзавай чи халкьдин рикӀ алай шаир Седикъет Керимовадиз. РикӀивайни ихьтин манийри чак гьевес кутазвайди я, иллаки жегьилрик, гьикьван вуч лагьайтӀани гьар са миллетдин пакагьан югъ жегьилрилай аслузвайди я. Къейдна кӀанда хьи, къенин чи сувар рикӀивайни, къенин чи сувар гьар са касдин рикӀе чӀехи сувар яз элкъуьрнава. Кьилди къачуртӀа, завай лугьуз жеда хьи, Руслан Пирвердиевахъ галаз саки са кьадар вахтунай артух яз арада дуствилин, стхавилин ва чӀехи гьуьрметвилин алакъаяр аваз кӀвалахзавай чи СтӀал Сулейман бубадин тӀварунихъ галай лезги муздрамтеатрдин кьиле авай чи регьберриз гаф гуз кӀанзава. Заз нубатдин гаф чи театрдин директор Эминова Динара Мурадиновнадиз ва кьилин режиссёр, Дагъустандин халкьдин артист Мирзабеков Мирзебег Кадыровичаз теклифиз кӀанзава. Са шакни алач, къе гьабурун юлдашрин рикӀерин къе чи манидаз лугьудай гафар авайди. Буюр, гьуьрметлу юлдашар. Гьуьрметлу тамашачияр, квез салам алейкум. Наш Руслан Перевердиев всенародный любимец, можно так сказать. И мы знаем, что в нашем театре сейчас присутствуют представители разных национальностей. С вашего позволения, я скажу ему пару слов на русском языке. Честно говоря, я сама только вот минуту назад буквально приехала из Махачкалы, летели, чтобы поздравить Руслана и поприветствовать вас, дорогие зрители. Мы приветствуем вас на сольном концерте любимца, ещё раз повторяю, публики, талантливого актёра, заслуженного артиста Республики Дагестан Руслана Перевердиева. Спасибо вам огромное за то, что вы нашли время поприветствовать этого замечательного человека. Ой, от себя лично, от коллектива Лезгинского театра и, если позволите, от вас хочу пожелать, Руслан, вам, конечно же, здоровья, счастья, творческих успехов, душевного спокойствия, и чтобы вы как можно чаще радовали нас новыми концертами, замечательными песнями. Вообще, наш Руслан — это талант и обаяние, не правда ли? Поэтому подарим ему сегодня как можно больше аплодисментов. Спасибо большое. Спасибо. Гьуьрметлу дустар, вахар, стхаяр, дидеяр, чи рикӀ алай, чи тамашачияр. Куьне гьар сеферда театрдиз къведайла, гьелбетда, эхиримжи йисара куьне гьиссиз жеди, Руслан квачир тамашаяр чаз кьилин цӀаруз жезва. Руслан хъсандиз викӀегьдаказ и творческий уьмуьрдиз гьахьна. Исятда яратмишунрин кӀвекӀве ава исятда, вири патарихъай. Мани лугьунал, заз чиз, гьакӀа сегьнеда артиствал кьиле тухуниз. Заз чиз, Руслана гъед уже куькӀвенва. Гьадан лампа яратмишунрин куькӀвенва. Гьадаз исятда виридалайни исятда ви халкьдин патай, чи тамашачийрин патай, Дагъустандин вири вообще тамашачийрин патай, гьакӀ лагьайтӀани жеда, вучиз лагьайтӀа ада уьмуьрдин къене жезвай вакъиаяр и Азербайжанда, Дагъустанда, Махачкъалада, Дербентда, вири общественный жизньда ада активдаказ иштиракзава. ГьакӀ хьайила вак мадни еке агалкьунар хьурай. Коллективдиз ам багъри, коллективдиз ам кӀан я. Заз чиз, исятда мад сеферда заз чухсагъул лугьуз кӀанзава вири зрителриз атанвай, иллаки чи рикӀ алай Гаджи Раджабовичаз, чи гьуьрметлу касдиз. Ша гьадаз капар ягъин чна. Заз залда аквазва чи рикӀ алай виридалайни театрдик чӀехи эрчӀи къуьн кутунвай чи Нариман Шамсудиновичаз. Гьадазни чӀехи капар ягъин. Нариман Шамсудинович квез чизва Сулейман-Стальский райондин кьил я, райондин. ГьакӀ хьайила баркалла квез, вири тамашачийриз, вири зрителриз, чаз хъсандиз къаршиламишзавай виринра. ГьакӀ хьайила заз чиз театрдин патай гьуьрмет жеда чӀехи, чна амай къе хьайи кӀвалахар квез аквада, Руслан гьихьтин чӀехи манияр ибур гьазурнаватӀа, но адан творческий вечер жеда, Аллагьди гайитӀа, къведай йисуз. И йисуз амай са тӀимил кьван тади хьана адакай, звание гайила кьулухъди Дагъустандин лайихлу артист лагьана, но къведай йисуз чун гьазур хьана хъсандиз, генани творческий адан уьмуьрдин чӀехи концерт чна кьиле тухуда. Чна гьа вахтунда квез Сагърай, Мирзабег Кадырович, чухсагъул. Сагърай. Агалкьунар хьурай квехъ. Сагърай, чун инанмиш язва чи Руслан Пирвердиеван яратмишунрин няни хьайила, неинки и зал, гьаятарни кваз ацӀана тамашаяр кӀватӀ жедайдахъ. Заз къейдиз кӀанзава, гьуьрметлубур, куь гуьгьуьл хурам авун паталди, заз и майдандал теклифиз кӀанзава Дагъустан Республикадин лайихлу артистка Севда Бейбалаевадиз. Ада квез чи халкьдин рикӀ алай, чаз гзаф сейли тир Дуье Рагьимовадин репертуардай са хъсан са макьам тамамарда. Ша чна чи манидар къаршиламишин. Спасибо большое. Я тоже поздравляю Руслана, нашего любимчика, уважаемого, многоуважаемого. Мы за него болеем, любим. Ещё раз поздравляю с присвоением звания, Руслан, тебя. И дальнейших высот, творческих высот. И спасибо всем. Спасибо. Севда Бейбалаева. Спасибо. Исятда чи сегьнедиз вичихъ хъсан бажарагъ авай манидар Майя Алимутаева. Спасибо. Спасибо огромное, дорогие друзья. Я хотела бы тоже сказать несколько слов. Я знаю, сегодня будет море, море пожеланий. Дорогой, уважаемый Руслан, я тебя безумно люблю. Ты это знаешь. Можно тебя на сцену? Давайте подарим самые бурные аплодисменты. Ты заслуженный артист Республики Дагестан. И это действительно ты заслужил. Нам ещё расти и расти до тебя. Да, у меня нету этого звания, и мне ещё нужно очень много поработать, чтобы хотя бы чуточку догнать тебя. Давайте ему подарим сегодня самые бурные аплодисменты. Он самый позитивный, самые прекрасные свадьбы с ним, самые прекрасные концерты с ним. Спасибо тебе большое. Спасибо тебе, Майя. Майя Алимутаева, спасибо. дидин къарардиз на кӀанивал, кьурна са лап марф хьиз, зи рикӀ цӀай, куькӀвена бейхабардиз, рикӀяй рикӀиз рехъ хьана чи чан ширин, зи рикӀ цӀай, куькӀвена бейхабардиз, рикӀяй рикӀиз рехъ хьана чи чан ширин. Зи вилик шад цуьквер гъилеваз, ашкъидин гаф ширин мецеллаз, чан ширин, чан ширин. Зи вилик шад цуьквер гъилеваз, ашкъидин гаф ширин мецеллаз, чан ширин, чан ширин. Гьар са хиял элкъуьра зи лифериз, вергерни кваз, назик къацу гуьлериз, темен гузва за ви гъвечӀи гъилериз, бахтлу я зун вун патав гваз, чан ширин, темен гузва за ви гъвечӀи гъилериз, бахтлу я зун вун патав гваз, чан ширин. Зи вилик шад цуьквер гъилеваз, ашкъидин гаф ширин мецеллаз, чан ширин, чан ширин. Зи вилик шад цуьквер гъилеваз, ашкъидин гаф ширин мецеллаз, чан ширин, чан ширин. На ачухна заз ви сиррер, гьакъикъат, багъишна заз ялавлу пак муьгьуьббат. Агь, гуьзел я чи уьмуьрдин табиат, заз зи чан кьван багьа я вун, чан ширин. Агь, гуьзел я чи уьмуьрдин табиат, заз зи чан кьван багьа я вун, чан ширин. Зи вилик шад цуьквер гъилеваз, ашкъидин гаф ширин мецеллаз, чан ширин, чан ширин. Зи вилик шад цуьквер гъилеваз, ашкъидин гаф ширин мецеллаз, чан ширин, чан ширин. Зи вилик шад цуьквер гъилеваз, ашкъидин гаф ширин мецеллаз, чан ширин, чан ширин. Зи вилик шад цуьквер гъилеваз, ашкъидин гаф ширин мецеллаз, чан ширин, чан ширин, чан ширин, чан ширин, чан ширин. Ай, саре. Продолжим. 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 Мани рикӀин лувар я, мехъерелдин сувар я. Мани рикӀин лувар я, мехъерелдин сувар я. Халкьдал дава хъийизвайди, чан эллер, чи рухваяр, сусар я. Халкьдал дава хъийизвайди, чан эллер, чи рухваяр, сусар я. Кьуьлера, кьуьлера, чан жегьилар, лезги кӀвале мехъер я. Кьуьлера, кьуьлера, чамран дустар, хайи чилел демер я. Кьуьлера, кьуьлера, чан жегьилар, лезги кӀвале мехъер я. Кьуьлера, кьуьлера, чамран дустар, хайи чилел демер я. Гьар чуьнгуьрдихъ сим жеда, гьар дахъ вичин чим жеда. Гьар чуьнгуьрдихъ сим жеда, гьар дахъ вичин чим жеда. Мехъерин кӀвал эллериз, чан эллер, шадвилерин ким жеда. Мехъерин кӀвал эллериз, чан эллер, шадвилерин ким жеда. Кьуьлера, кьуьлера, чан жегьилар, лезги кӀвале мехъер я. Кьуьлера, кьуьлера, чамран дустар, хайи чилел демер я. Кьуьлера, кьуьлера, чан жегьилар, лезги кӀвале мехъер я. Кьуьлера, кьуьлера, чамран дустар, хайи чилел демер я. Кьуьлера, кьуьлера, чан жегьилар, лезги кӀвале мехъер я. Кьуьлера, кьуьлера, чамран дустар, хайи чилел демер я. Кьуьлера, кьуьлера, чан жегьилар, лезги кӀвале мехъер я. Кьуьлера, кьуьлера, чамран дустар, хайи чилел демер я. Хайи чилел демер я. Хайи чилел демер я. Ай, сагъ. Вуч иер я буй бухах, и рушан, агь, и рушан, Гьуьрпаридин саягъ, и рушан, агь, и рушан. Вуч иер я буй бухах, и рушан, агь, и рушан, Гьуьрпаридин саягъ, и рушан, агь, и рушан. Даим за чӀугвазва наз, и рушан, агь, и рушан. Даим за чӀугвазва наз, и рушан, агь, и рушан. Хуш я манидин аваз, и рушан, агь, и рушан. Хуш я манидин аваз, и рушан, агь, и рушан. И рушан, агь, и рушан. И рушан, агь, и рушан. Хуш я манидин аваз, и рушан, агь, ай рушан, хуш я манидин аваз, и рушан, ай рушан. Адалай зун элкъвезва, ам зи гьалдиз хъуьрезва, дердинай гьелек жезва, и рушан, зун, и рушан. Адалай зун элкъвезва, ам зи гьалдиз хъуьрезва, дердинай гьелек жезва, и рушан, зун, и рушан. Даим са чӀугвазва наз, и рушан, агь, и рушан. Даим са чӀугвазва наз, и рушан, ай рушан, хуш я манидин аваз, и рушан, ай рушан, хуш я манидин аваз, и рушан, ай рушан, и рушан, ай рушан, и рушан, ай рушан. Хуш я манидин аваз, и рушан, ай рушан, хуш я манидин аваз, и рушан, ай рушан. Ашкъидин цӀа кузва зун, гьатнава ялавра зун, дердинай хьанва мажнун, и рушан, зун, и рушан. Ашкъидин цӀа кузва зун, гьатнава ялавра зун, дердинай хьанва мажнун, и рушан, зун, и рушан. Даим са чӀугвазва наз, и рушан, агь, и рушан. Даим са чӀугвазва наз, и рушан, ай рушан, хуш я манидин аваз, и рушан, ай рушан, хуш я манидин аваз, и рушан, ай рушан, и рушан, ай рушан, и рушан, ай рушан. Хуш я манидин аваз, и рушан, ай рушан, хуш я манидин аваз, и рушан, ай рушан, хуш я манидин аваз, и рушан, ай рушан, хуш я манидин аваз, и рушан, ай рушан. Народная артистка Республики Дагестан Роза Максумова. Камариз лув це мани Шагьдагъларин пелелай. Сагърай, сагърай, сагърай чи. Куьн захъ галаз рази я, виридалайни хъсан иербур чи лезги манияр я. Сагърай куьн, куьн гьамиша Аллагьди шад авурай. Сагърай куьн. Эхь, чна куь гафарал къул чӀугвазва, рикӀивайни чахъни, чи байрихъни хъсан манияр авайди я, чи рикӀив мани лугьуз тадай. ГьакӀ хьайила чна чи буржийрикай гьисабна кӀанда, жуьреба-жуьре мярекатрал, межлисрал жуван халкьдин дерин къатарай акъатнавай манияр тамамарун. Чи буржийрикай язва жуван халкьдин тарих, эдебият, меденият, хару сенят чир хьун. Гьикьван вуч лагьайтӀани дидедин некӀедихъ галаз атанвай верцӀи чӀалал рахун чи буржийрикай тирди чна садани рикӀелай ракъурна кӀандач. Гьавайда лагьанвай туш бубайри: чилин юкьвай вацӀ ва я кӀам финалди, рикӀин къеняй ивидин дам финалди, халкь кьве патал кьаз жедач, рикӀ кьве патал пад жедач, сазни жедач симина гъам хуьналди, лезги мектебда Эминан сес авачир, лезги аял дидедин мез авачир. Валлагь, чӀуру тегьер я, чаз машгьур я кьел фу гудай лезгияр. Агъасиев, гьи чӀал ви тур къалхан тир, тухудайла эл Шагьнабатдал, Жалгъандал, лезги чӀал тир, лезги чӀал, зи гъвечӀи ва чӀехи чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам? Мичек яни, вучиз чна кьирай ам? Вахт атанва рахадай, кьатӀ хьайи сим аквадай. ЧӀал инсан я, чӀал инсан я, къуй лезгийри хуьрай ам. ГьакӀ хьайила чна чи дидед чӀалал рахана кӀанда, гьуьрметлубур. Чи мурадрикай язва чи чӀалал датӀана рахун. Исятда куь гуьгьуьл хурам авун паталди заз и сегьнедиз теклиф ийиз кӀанзава Эльмира Карахановадиз. Ада квез «Са мурад» тӀвар алай макьам тамамарда. Буюр, гьуьрметлу манидар. Яб зи чан кӀанири, зи гафариз на, герексуз чӀулав кьван тахьурай вири. Ширин суьгьбетар завдири хьана, заз зи гъил авайвал акурай вири. Ширин суьгьбетар завдири хьана, заз зи гъил авайвал акурай вири. Дагълариз эгъечӀна манияр лугьун, хиялрин гъил кьуна чахъ галаз тухун. Гатфарин чигалай цуькверни ятун, муьгьуьббат рикӀелай шад хьурай вири. Дагълариз эгъечӀна манияр лугьун, хиялрин гъил кьуна чахъ галаз тухун. Гатфарин чигалай цуькверни ятун, муьгьуьббат рикӀелай шад хьурай вири. Са мурад ава захъ, кӀани гуьзел яр, за вучир гуьзел инсан шери туш. Зи рикӀе ви хиял туькӀуьрнава хуш, ашкъидин гьиссерив ацӀурай вири. Зи рикӀе ви хиял туькӀуьрнава хуш, ашкъидин гьиссерив ацӀурай вири. Дагълариз эгъечӀна манияр лугьун, хиялрин гъил кьуна чахъ галаз тухун. Гатфарин чигалай цуькверни ятун, муьгьуьббат рикӀелай шад хьурай вири. Дагълариз эгъечӀна манияр лугьун, хиялрин гъил кьуна чахъ галаз тухун. Гатфарин чигалай цуькверни ятун, муьгьуьббат рикӀелай шад хьурай вири. Суьгьбетди фена ша хьурай вири. А йисара Эльмира Караханова. Гьуьрметлубур, заз и сегьнедиз Баку шегьердай мугьман хьанвай, вичихъ ширин сес авай «Сувар» ансамблдихъ солистка Жамиля Заловадиз теклифиз кӀанзава. Ада квез «Шад рикӀер» мани тамамарда. Музыка Намик Казим. Гафар Владик Батманов. Ша, буюр. Гьуьсейн Мехиров, чан жуванбур, къенин сувар я чаз, суварар квез мубарак хьурай. Русланаз къенин сувар мубарак хьуй. Аяр я хупӀ дуьньяяр, хьайитӀани цӀаяр, къаяр, тӀебиатдин гьар бивзаяр, яр булахдин цӀиркӀ. Пара кьван сагърай. Квез виридаз Аллагь куьмек хьурай. Заз кӀандай, за са гъвечӀи подарок авай Русланазни инал, пара кьван заз кӀандай атӀа. Руслан стха. Подарка гузва лагьайтӀа, фад экъечӀна зун. Руслан стха, квез чизва хьи, заз куьн дугъриданни жуван са хи стха хьиз пара кӀанзавайди я, куьн идаз лайихлу стха я. Эсил лезги гададизни вуч гун мумкин я подарок за? Лезги руша лезги стхадиз. Сагърай, жема. Хинжал. Эсил лезги стхадиз. Куь сегьнеда гьамиша за чӀехи зирбеяр арзуламишзава. Им жи сувардин, куьн жи суварда хьанвайди, чун шумуд йис санал квез лап хъсан чизва. И йисара жи 20 йис санал хьанвайди. И ктаб жи сувардин ктаб я. И сувардин ктабдин вилик-кьилик вири шикилар я, чан стха. Чан сагърай. Чухсагъул, Жамиля. Сагърай, дустар, чухсагъул, Жамиля Залова. Куь гурлу капаралди. Къенин туькӀуьр вири квез я, Руслан стха. Им зи Нигар руша ваз гайитӀа, вуна заз хгузвани? Пара кьван сагърай. Къенин туькӀуьр вири квез я, потому что. Азиз тир дустар, эхир вахтара, валлагь, чидач зал вуч акьалтнаватӀа, гьа кхьин ша дуэтар, гьа ша кхьин дуэтар лагьайла, вирида галаз рази хьана, кхьизва чна гъил-гъиле туна. Зи лагьайтӀа, чун чаз, куьн чаз виридаз хи стха я, валлагь. Гьар са касдиз им несиб жезвай са шей туш хьи. Чан Жамиля, са гаф лугьун за, кьена хьи лагьана чун куьнни куьн лугьур кьван и кьве пата. ГьикӀ лагьайтӀани виридаз кьабул хьана кӀанзава. Валлагь, къенин мярекатдиз куьн лагьайтӀани заз кьабул я, куьн лагьайтӀани. Заз са гаф кӀан туш. И патанбур, а патанбур. Ам авай гаф туш, дустар, чун вири сад я. Сагърай зи лезги халкь. Сагърай куьн вири. Куьнар, куьнар, гьабур гьамиша аваз хьурай чи арада. Амин, я Аллагь. Амин лагьайтӀа, чан сагърай. Жамиля Заловадихъ галаз са хъсан дуэт лугьуда чна. Куь капарилай чаз чир жеда, сад лагьай сефер лугьузвайди я. ГьикӀ кьабулдатӀа куьне гьа дуэт? Буюр. Вун чиликай хкатнавай булах хьиз тек авахьзава, ялгъузвилин штумайла зи ятарик акахьзава. Чилин дерин къатарай къвез, жув-жуваз тир газва вун. Ви булахда яд тахьайла, кьур акъатна кьуразва зун. Чилин дерин къатарай къвез, жув-жуваз тир газва вун. Ви булахда яд тахьайла, кьур акъатна кьуразва зун. Чилин кӀаник сад-садалай аруш хьанвач дувулар, икьван ери муьгьуьббатди кутунвач акьулварар. Ви уьмуьрдиз вазни течиз, секин-секин атанва зун. Зи кьисметдин рехъ алудна, ви жагъирда тунва зун. Ви уьмуьрдиз вазни течиз, секин-секин атанва зун. Зи кьисметдин рехъ алудна, ви жагъирда тунва зун. атанва вун, зи къисметди рехъ авудна, зи жагъирда тунва вун. Ай. Ай, чухсагъул. Сагърай, Жамиля. Идалай пара чӀехи гьамиша зирвера, концертра, гьамиша ви ван аваз хьурай, гьамиша концертар хьурай, гьамиша цӀийи хъсан манияр хьурай. Пара кьван сагърай. Сагърай, Жамиля. Сагърай. Азиз тир дустар, заз къенин мярекатда авай виридалай чӀехи чи театрдин дуст Гаджи Раджабович, квез пара кьван сагърай. Куьне куь гурлу капаралди. Дустар, куьне ягъай капар Гаджи Раджабовичаз лап тӀимил я. За лугьун, сагърай куьн вири, за лугьун вучиз. Гаджи Раджабович, мус атайтӀани, мус акуртӀани, хуш кьабулин, куь яшда авай, урусди лагьайвал, куь статусда авай инсанди салам гана, чан элгин, чун жегьилриз, гила са бат жегьилриз. Дуьз лагьанани за? Лап жегьил лагьайла лугьуда. Валлагь, заз ви 50 хьиз хьанай туш, валлагь, гьеле хьанвай туш. Са бат жегьилриз хуш я. Чухсагъул квез. Аллагь Таала чаз чан сагъвал гурай. Гьа ацукьнавай чка гьамиша куьд я. Гьи концерт кӀантӀани хьурай, са зи ваъ, куьн гьанал алазва. Гьа вири маса дустарин. Чухсагъул квез. Ай, сагъ. Говорят, хорошая песня, не знаю. Да? Ай, сагъ. Ава. Ай, аман, аман, аман. Изимгуьлди цуьк акъудна, цуьк акъудна пеш галачиз. Къизилгуьлди цуьк акъудна, цуьк акъудна пеш галачиз. Йикъар-йифер гьикӀ акъудда, рикӀиз кӀани яр галачиз. Йикъар-йифер гьикӀ акъудда, рикӀиз кӀани яр галачиз. Ай аман, аман, ай аман, йикъар-йифер я заз яман. Ай аман, аман, ай аман, йикъар-йифер я заз яман. Ай аман, аман, ай аман, рикӀиз кӀани вун, яр аман. Ай аман, аман, ай аман, рикӀиз кӀани вун, яр аман. На пенжерер ахъайна тур, чубарукар атуй лугьуз. На пенжерер ахъайна тур, чубарукар атуй лугьуз. За Аллагьдиз дад ийида, вун чи кӀвализ атуй лугьуз. За Аллагьдиз дад ийида, вун чи кӀвализ атуй лугьуз. Ай аман, аман, ай аман, йикъар-йифер я заз яман. Ай аман, аман, ай аман, йикъар-йифер я заз яман. Ай аман, аман, ай аман, рикӀиз кӀани вун, яр аман. Ай аман, аман, ай аман, рикӀиз кӀани вун, яр аман. Ай аман, аман, ай аман, йикъар-йифер я заз яман. Ай аман, аман, ай аман, йикъар йифер я заз яман. Ай аман, аман, ай аман, рикӀиз кӀани вун, яр аман. Ай аман, аман, ай аман, рикӀиз кӀани вун, яр аман. Дагъларал сефер атайла. Специально для вас. Дагъларал цифер атайла, хиялар яргъаз катайла, ви ашкъи рикӀер хтайла, зи рикӀ шем хьиз цӀраз ава я. Дагъларал цифер атайла, хиялар яргъаз катайла, ви ашкъи рикӀер хтайла, зи рикӀ шем хьиз цӀраз ава я. Гьуьлерилай къарагъай гар, ярдикай це заз са хабар. Гьуьлерилай къарагъай гар, ярдикай це заз са хабар. Гуьгьуьл пашман рикӀ хьанва дар, зун са цуьк хьиз кьураз ава, зун са цуьк хьиз кьураз ава, кьураз ава я. Гуьгьуьл пашман рикӀ хьанва дар, зун са цуьк хьиз кьураз ава, зун са цуьк хьиз кьураз ава, кьураз ава я. Мурчиз тамам къана гуьгьуьл, са гуьзгуь хьиз хана гуьгьуьл, ви гьижранди кана гуьгьуьл, зун ялавра къукъвазва я. Мурчиз тамам къана гуьгьуьл, са гуьзгуь хьиз хана гуьгьуьл, ви гьижранди кана гуьгьуьл, зун ялавра къукъвазва я. Гьуьлерилай къарагъай гар, ярдикай це заз са хабар. Гьуьлерилай къарагъай гар, ярдикай це заз са хабар. Гуьгьуьл пашман рикӀ хьанва дар, зун са цуьк хьиз кьураз ава, зун са цуьк хьиз кьураз ава, кьураз ава я. Гуьгьуьл пашман рикӀ хьанва дар, зун са цуьк хьиз кьураз ава, зун са цуьк хьиз кьураз ава, кьураз ава я. Гьелбетда, куь гурлу гафариз лайихлу манидайрикай сад язва. Руслан стха, рикӀивайни куьне мани лугьудайла, квехъ галаз чи рикӀин мани лугьузва. Къейдна кӀанда хьи, гьуьрметлу юлдашар, гьар са манидарди галаз сих алакъа хуьзвайди я, манияр тамамарзавай, манияр тамамарунин карда чӀехи зегьмет чӀугвазвай, манийриз гьава кхьизвай композитор я. Гьелбетда, чи халкьдин арада чӀехи гьуьрмет къазанмишнавай композиторар чахъ гзаф авайди язва. Кьилди къачуртӀа, Русланаз къенин сувар, къенин концерт мубарак авун паталди, вири краривай къерех хьана, чи межлисдиз, чи концертдиз чи халкьдин рикӀ алай композиторрикай сад тир Маина Саидовна Абдулмуталибова атанва. Владик. Чаз чизва, къе Маина Саидовнадизни къе вичин жуьреба-жуьре манияр тамамарзавай чи манидар Русланаз лугьудай хъсан келимаяр авайди. ГьакӀ хьайила, Маина Саидовна, заз кӀанзава къе куь рикӀелайни куь хъсан келимаяр тамамарун. Чухсагъул. Руслан Пирвердиевакай рахаз пакамдалди жеда. Ам иллаки хъсан инсан, инсанперес, ватанперес, лезги чӀалунал рикӀ алай, чӀалал рикӀ алай кас, сегьнедин билбил, сегьнедин сердер лагьайтӀани гьадаз жезва. Ада чи лезги эдебиятда, лезги медениятда гзаф хъсан гел тунвай кас я. И алаш-булаш девирда чи ацукьнавай вири инсанрин гуьгьуьлар шадарзава, чи гьиссер михьи ийизва, чи ахлакь тербияламишзавай манияр адахъ гзаф ава. Я Аллагь, вичиз Аллагьди руьгьдин къуватар гурай. Чан сагъ хьуй, сагъвал хьуй, бахт-берекат хьуй, Аллагьди хуьрай, я Аллагь. Сагърай зи лезги халкь, маналу, камаллу, савадлу, хци фикирар авай, къанун-къайдадал амал ийидай зи лезги халкь, сагърай зи лезги халкь, хуьх чи лезги чӀал. Сагърай. Чухсагъул, сагъ хьуй. Гьам чаз хъсан я. Исятда Руслан Пирвердиева Маина Саидовнади гьава кхьенвай «Хабар яхъ вуна» мани тамамар. Са хъсан мани лугьуда за квез, пожалуйста. Гьава Маина Саидовнади. Сагърай, Владик. Спасибо. Кьвакьадин вала цуьк акъудзава, вун такурла зи рикӀ акъатзава, цава уькуьрагъ чими я гьава, амма заз вун яр акваз кӀанзава. Кьвакьадин вала цуьк акъудзава, вун такурла зи рикӀ акъатзава, цава уькуьрагъ чими я гьава, амма заз вун яр акваз кӀанзава. Хабар яхъ вуна, зун никӀе туна, варзалай йифер гьикӀ акъудзава. Хабар яхъ вуна, зун никӀе туна, варзалай йифер гьикӀ акъудзава, варзалай йифер гьикӀ акъудзава. Гапал-гапал циф къугъвазва гьуьлел, муьгьуьббатдин лифер къвезва кьилел, чубарукар къвез лув гуз катзава, вун рекьив текъвез рикӀ акъатзава. Гапал-гапал циф къугъвазва гьуьлел, муьгьуьббатдин лифер къвезва кьилел, чубарукар къвез лув гуз катзава, вун рекьив текъвез рикӀ акъатзава. Хабар яхъ вуна, зун никӀе туна, варзалай йифер гьикӀ акъудзава. Хабар яхъ вуна, зун никӀе туна, варзалай йифер гьикӀ акъудзава, варзалай йифер гьикӀ акъудзава. туна, варз алай йифер гьикӀ акъудзава. Хабар яхъ вуна, зун рикӀе туна, варз алай йифер гьикӀ акъудзава. Хабар яхъ вуна, зун рикӀе туна, варз алай йифер гьикӀ акъудзава. Хабар яхъ вуна, зун рикӀе туна, варз алай йифер гьикӀ акъудзава. Варз алай йифер гьикӀ акъудзава. Сагърай, чухсагъул. Спасибо, дорогая моя сестра. Ну, сейчас я хочу позвать на сцену дорогую нашу Джавахир Абдулову. Джава, подойди, пожалуйста, сюда. Да. Ай, машаллагь. Борабир. Ай, сагъул. Спасибо. Здравствуйте, мои дорогие. Я вас всех приветствую. Я вас тоже поздравляю с этим прекрасным днём. Сначала вас, а потом Руслана, потому что это наш общий праздник. Руслан, вун чи стха я, вун чи рагъ я, чирагъ я. Чна вахъ галаз санал, къуьн-къуьниз гана, концертар кӀелнавайди пара кьван. Сар-къар рекье кутунвайди, чан стха. Къенин ви и мярекат мубаракрай. Чан сагъ хьурай. Вун заслуженный артист я, и гила за ваз Аллагьдивай тӀалабзава хьи, народный артист хьурай, иншаллагь. Сагърай. Гьа и мукьвар ая. Иншаллагь. Гилани заз кӀанзава и са гъвечӀи подарок. Я чан стхаяр, ибуруз зун вуч акунтӀа, ада гайиди ам тир хинжал. Гила ида гъанва туфенгар. Ибуруз зун гьиниз ракъуз кӀанзаватӀа заз чизвач. Руслан, чна ибур ваз подарок гузвайди я хьи, ваз чир хьухь хьи, чун Бакуда хьайтӀани, чун ви кьулухъ туфенгарни хенжелар гваз акъвазнавайди я. Ай, сагърай. Сагърай, Джава. Пожалуйста. Спасибо. Сагърай. Спасибо. Чан дидедин, вун масакӀа акуна за зи гъилера. Чан дидедин, гъам авай хьи ви вилера. Пел ачуха, чукӀурна фикиррин циф, лув ахъая чан чи кӀвалин бахтаварлив. Сабурлу хьухь, алатдайди я гьар мичӀи йиф. Виляй накъвар авахьдайди я чан дидедин, дердер вири алахьдайди я чан дидедин. Дуьнья я им, гьар жуьредин крар авай. Дуьнья я им, ял тежедай парар авай. Дуьнья я им, нагагь кӀватай харар авай. Дуьнья я им, нагагь кӀватай харар авай. Дарвилериз эхиз чира чан дидедин, жуван рикӀиз рекъиз чира чан дидедин. Дарвилериз эхиз чира чан дидедин, жуван рикӀиз рекъиз чира чан дидедин. Чан дидедин, чан чи кӀвалин бахтаварли. Чан дидедин, алатдайди я гьар мичӀи йиф. Чан дидедин, виляй накъвар авахьдайди я. Чан дидедин, дердер вири алахьдайди я. Чан дидедин, чан дидедин, чан дидедин. Вини пис къвал къвал авай. Уьмуьр я им, дустни душман цал-цал авай. Жуван гъилив туьхуьрайтӀа цӀай къул авай. Жуван гъилив туьхуьрайтӀа цӀай къул авай. Ам куькӀуьрун регьят жедач чан дидедин. Къакъатайла, ахкат жедач чан дидедин. Ам куькӀуьрун регьят жедач чан дидедин. Къакъатайла, ахкат жедач чан дидедин. Чан дидедин, чан чи кӀвалин бахтаварли. Чан дидедин, алатдайди я гьар мичӀи йис. Чан дидедин, виляй накъвар авахьдайди я. Чан дидедин, дердер вири алатдайди я. Чан дидедин, чан дидедин, чан дидедин. Уьмуьр я им, гьалзавайдаз гзаф четин. Куьн, аялар, гъвечӀи чӀавуз тал я метӀин. ЧӀехи хьайила, рикӀи, дердер ийиз хъуьтӀин. Акваз-акваз рехи жеда чан дидедин. Икьван крар эхиз жедани чан дидедин? Сабурлу хьухь, сабурлу хьухь чан дидедин. Чан дидедин, чан дидедин, чан. Зун тахтунай авудмир, завай кар рехъ жедач. Зун чилерив акъудмир, заз хъфидай рехъ жедач. Зун тахтунай авудмир, завай кар рехъ жедач. Зун чилерив акъудмир, заз хъфидай рехъ жедач. Атанва зун масанай, авачни ваз хабарар. Ашкъидикай рахамир, я михьиз тапарар. Атанва зун масанай, авачни ваз хабарар. Ашкъидикай рахамир, я михьиз тапарар. Эсир хьана гьиссерин, селдин хурук акатмир, суьгьуьр хьана амукьа, вун зи виляй аватмир. Эсир хьана гьиссерин, селдин хурук акатмир, суьгьуьр хьана амукьа, вун зи виляй аватмир. Атанва зун масанай, авачни ваз хабарар. Ашкъидикай рахамир, я михьиз тапарар. Атанва зун масанай, авачни ваз хабарар. Ашкъидикай рахамир, я михьиз тапарар. Заз яргъарай экран къуз, пара мукьув агатмир. Чаравал я санал хьун, вун зи гъиляй акъатмир. Заз яргъарай экран къуз, пара мукьув агатмир. Чаравал я санал хьун, вун зи гъиляй акъатмир. авачни ваз хабарар? Ашкъидикай рахамир, я михьи сапарар. АтӀанва зун масанай, авачни ваз хабарар? Ашкъидикай рахамир, я михьи сапарар. АтӀанва зун масанай, авачни ваз хабарар? Ашкъидикай рахамир, я михьи сапарар. АтӀанва зун масанай, авачни ваз хабарар? Ашкъидикай рахамир, я михьи сапарар. АтӀанва зун масанай, авачни ваз хабарар? Ашкъидикай рахамир, я михьи сапарар. Спасибо огромное. Жавагьир Абдулова. Руслан Перевердиев. Ай, сагъ. Спасибо. Спасибо. Спасибо, чан. Им вуч я, гада? Мад раз вуна гъанва лагьана кӀанзавайди. Азиз тир дустар, ну, давайте я на русском скажу. Уважение, очень многим гостей я вижу здесь. У нас есть, если я скажу вам великий композитор, наверное, вы все со мной согласитесь, и миллионы людей. Магомед Азизханович Гусейнов. Ваши бурные аплодисменты в его адрес. Он сегодня должен был быть здесь. Немного плохо чувствует себя, уехал в другой город. Сегодня позвонил мне, сказал: «Я тебя поздравляю, и весь народ лезгинский, который сегодня будет в зале. От меня лично поздравишь». Мне что остаётся? Ему пожелать здоровья. Дай Аллах вам всем здоровья. Я его очень люблю, я его называю всегда большим моим другом. Не от того, что он старше меня, а просто он большой друг. Не просто хороший композитор. В моём репертуаре очень много его песен. Но последнее время, Гаджи Раджабович, Нариман Шамсудинович, я знаю, что вы большие поклонники именно лезгинской песни. Майна Саидовна, я не знаю, вы слышали эту песню или нет. Называется песня «Беневша». Я просто захотел его акапельно спеть. Эту песню я первый раз слышал, пока никто не ухватил себе. И всем объявляю, дорогие наши певцы, я буду эту песню петь точно. А вот сейчас, пока не готова его музыкальная часть, я хочу просто для вас его спеть. Ильхан, может, ты меня поддержишь? Ну вот, ваши аплодисменты нашим. Спасибо. Килигмир заз пашмандаказ, акурла зун, яр Беневша, куьз ава ви пешер зурзаз, аквадачни гар Беневша, куьз ава ви пешер зурзаз, гар авачни гар Беневша. Гьикьван хуш я заз ви атир, ярдин буйругъ са кӀунчӀ кӀватӀун, ви назик тас за гьикӀ атӀун, жедачни вахъ Тар веневша, ви назик таз, за гьикӀ атӀун жедачни ваз, тар веневша. Хъфида зун гваз ви атир, чир хьурай чи дуствилин сир. Авайди ятӀа вичиз къадир, атурай вич, яр беневша. Авайди ятӀа вичиз къадир, атурай вич, яр веневша, атурай вич, яр беневша. Атурай вич, яр беневша. Спасибо. Эти все аплодисменты Магомеду Азизхановичу. Я приглашаю наших вокальный ансамбль «Элегия». Подойдите, пожалуйста, сюда к нам. Ваши аплодисменты, друзья, нашим. Спасибо. Давайте так. Я постою вот здесь, чтобы не было. Специально для вас народная песня «Алагуьзлуь». Устулда авай ярдин шикил, ай алагуьзлуь, алагуьзлуь. Ваз манияр лугьузава, ай алагуьзлуь, алагуьзлуь. Ваз манияр лугьузава, ай алагуьзлуь, чан. Ваз манияр лугьузава, ай алагуьзлуь. Ваз манияр лугьузава, ай чан. Ваз манияр лугьузава, ай алагуьзлуь. Хамудаз хвей зи ширин чан, ай алагуьзлуь, алагуьзлуь. Шуьше къелем ваз гузава, ай алагуьзлуь, алагуьзлуь. Шуьше къелем ваз гузава, ай алагуьзлуь, чан. Шуьше къелем ваз гузава, ай алагуьзлуь. Шуьше къелем ваз гузава, ай чан. Шуьше къелем ваз гузава, ай алагуьзлуь. Устулда авай ярдин шикил, ай алагуьзлуь, алагуьзлуь. Ваз манияр лугьузава, ай алагуьзлуь, алагуьзлуь. Ваз манияр лугьузава, ай алагуьзлуь, чан. Ваз манияр лугьузава, ай алагуьзлуь. Ваз манияр лугьузава, ай чан. Ваз манияр лугьузава, ай алагуьзлуь. Шуьше къелем ваз гузава, ай алагуьзлуь, чан. Шуьше къелем ваз гузава, ай алагуьзлуь. Шуьше къелем ваз гузава, ай чан. чан, шуьше къелем ваз гузава, ай ала гуьзлуь. Шуьше къелем ваз гузава, ай ала гуьзлуь чан, шуьше къелем ваз гузава, ай ала гуьзлуь. Шуьше къелем ваз гузава, ай чан, шуьше къелем ваз гузава, ай ала гуьзлуь. Это вам, девочки, а это вам, ребята. Владик уже не нужен, да? Хочется продолжить. Увидев зрителей, я не могу уйти с этой сцены, но уйду. Дам возможность нашим молодым. «Нежность» называется песня. Музыка Зейнала Гаджиева, слова Хизгила Авшаломова. Пожалуйста. Всё вокруг в звёздной тишине засиял лунный светлый лик. К этой вечности в глубине нежностью сердце приник. Всё вокруг в звёздной тишине засиял лунный светлый лик. К этой вечности в глубине нежностью сердце приник. Тысячу звуков тебя я стерплю, тысячу ласк я дождусь. Видеть хочу лишь тебя, дорогая, нежно шептать: я люблю. Самая светлая, самая нежная песня моя о тебе. Самая светлая, самая нежная песня моя о тебе. Прикоснись нежною рукой, улетим в вечность звёздных лет. Пусть над миром течёт рекой наших сердец лунный свет. Прикоснись нежною рукой, улетим в вечность звёздных лет. Пусть над миром течёт рекой наших сердец лунный свет. Тысячу звуков Да. Аферин жегьилриз. Гьелбетда, ихьтин жегьилар хьун, им чи гележег язва, ихьтин жегьилрин эвлерай чаз чи пакагьан югъ аквазвайди чи миллетдин. Агъадихъ Руслан Пирвердиева хъсандаказ къейднай, чна садрани са чӀавузни, санални чун Самур вацӀ тирвал кьве патаз пайна кӀанда чаз, кьилди къачуртӀа, Самур вацӀун кьве патани, эрчӀи патани, чапла патани халкьдин меденият, эдебият девлетлу авунин карда чӀехи зегьмет чӀугвазвай инсанар авайди я. Чна чи гъалатӀ яз гьисабна кӀанда ва чна чал уьмуьрда туьш хьайила, расалмиш хьайи бязибуру эгер чаз Самур вацӀ тирвал чун лезгияр пайна лагьайтӀа, вацӀук тахсирар кутазвай инсанриз чна лагьана кӀанда, ам ада лугьун нукьсанрикай тирди. Гьикьван вуч лагьайтӀани бубайри лугьуда: къе вирида вак тахсирар кутазва, кьунва лугьуз чун Самурдин завалди. Гъилевайлаз чаз цаз алаз аквада, чи чаравал хуьзва ихьтин нукьсанри. Жувандакай чун даим бед рахада, туьтуьнал кьуьл гьалчда жуван инсанри. Ацукьдин вацӀук кутаз тахсирар гьич садани эциг тийиз тӀуб-тупӀал. Шапакдиз хуьн чал алай чи лезги тӀвар, викӀегьни жен кӀвалахдални гафунал. Эгер са халкь викӀегь халкь яз хьайитӀа, вацӀаривай, гьуьлеривай пай жедач. РикӀе садвал аваз вилик фейитӀа, са чӀавузни манкъудри чун тай жедач. Гьакъикъатдани, за агъадихъ къейд авунай чи Самур вацӀун эрчӀи пата жуьреба-жуьре рекьерай чи пешекрар тир юлдашри чӀехи зегьмет чӀугвазвайди я. Чавай тӀварар кьаз жеда Седекъет Керимовадин, Музаффер Меликмамедовадин, «Алам» журналдиз регьбервал гузвай Камран Къурбаналиеван, Эйваз Гуьлалийрин. Ибуру гьакъикъатдани халкь сад авунин карда гьакъисагъ зегьмет чӀугвазвайди я. Кьилди къачуртӀа, завай лугьуз жеда хьи, чи Кьиблепата Дагъустанда чи бубайрин юрдара жезвай жуьреба-жуьре мехъерривай, межлисривай, мярекатривай, концертривай са камунини къерех жезвай туш. Гена акси яз абуру хъсандаказ саивилелди иштиракзавайди чаз малум кӀвалах я. Кьилди къачуртӀа, завай лугьуз жеда хьи, къенин чи концертдиз мугьман хьанвай, вични «Сувар» ансамблдин солистка, чи халкьдин рикӀ алай манидаррикай сад тир Эльвина Гейдарова мугьман хьанва. Заз адаз теклифиз кӀанзава, ада квез Седекъет Керимовадин чӀаларни, гьавани адан тир са хъсан рикӀи чӀалаз килигзавач мани тамамарда. Ша чна вирида гурлу капарин вацелди къаршиламишин. Буюр. вечер, дорогие наши гости. Я вас всех поздравляю с таким прекрасным праздником. Руслан, я тебя поздравляю. Я желаю, чтобы всегда твоя душа... Поэтому я выхожу. Я желаю всегда, чтобы твоя душа так радовалась и радовала нас с такими прекрасными своими успехами. Желаю ещё много-много таких прекрасных концертов тебе. Удачи тебе. Спасибо, Эльвина. Спасибо. Мы называли её младшей нашей сестрой, Сувари. Посмотрите, что привезли. Очередной ярагъ. Спасибо за подарок. Спасибо большое. Эльвина, может, ещё одну песню споёт, друзья? Спасибо. Спасибо большое. Туьшдига югъ яз аласа, булахдал таваталаса, иерда кӀунахъ заз маса, карудиз ухшар я таза. Туьшдига югъ яз аласа, булахдал таваталаса, иерда кӀунахъ заз маса, карудиз ухшар я таза. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Зи рикӀ кьунвай зари я, кваз хьанва мадни къари я. Лугьуз зун вирт вун гъери я, ийизва ашкъи дери я. Зи рикӀ кьунвай зари я, кваз хьанва мадни къари я. Лугьуз зун вирт вун гъери я, ийизва ашкъи дери я. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Лагь кван, вун гьидан тавар я, вун акур югъ заз сувар я. Чун саликӀрен кьилувар я, сирнавдай ашкъи цавара. Лагь кван, вун гьидан тавар я, вун акур югъ заз сувар я. Чун саликӀрен кьилувар я, сирнавдай ашкъи цавара. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Зари, зари, зари я, зари, зари, зари я, зари, зари, зари я. Молодец. В концерте Руслана Первердиева участвуют представители и других народов. Один из них — известный азербайджанский певец и очень хороший друг Эйзер. Встречаем! понять, ты наяву или во сне являешься ко мне и соблазняешь своим восточным ароматом и при луне мне сладкие мотивы напеваешь. Мне так легко с тобой, ты всё знаешь про меня, мои секреты и мои привычки. Я не встречал такой, как ты, и сердце без тебя, поверь мне, разобьётся на кусочки. Как Афродита, как богиня красоты, в моей обычной жизни появилась ты. Увидел мир я в новых красках, с тобою словно в сказке, счастлив, как никогда на свете. Увидел мир я в новых красках, с тобою словно в сказке, счастлив, как никогда на свете. Собою озаряешь, словно солнце и луна, мою судьбу, мою дорогу жизни. Твоя любовь так окрыляет, это неспроста. С тобою перестал я быть капризным. Смотреть в твои глаза и слушать нежный голосок, готов я это делать бесконечно. В тебе Всевышний собрал все лучшие черты. Ты круче всех, ты просто безупречна. Как Афродита, как богиня красоты, в моей обычной жизни появилась ты. Увидел мир я в новых красках, с тобою словно в сказке, счастлив, как никогда на свете. Увидел мир я в новых красках, с тобою словно в сказке, счастлив, как никогда на свете. Как Афродита, как богиня красоты, в моей обычной жизни появилась ты. Увидел мир я в новых красках, с тобою словно в сказке, счастлив, как никогда на свете. Увидел мир я в новых красках, с тобою словно в сказке, счастлив, как никогда на свете. Как Афродита, как богиня красоты, в моей обычной жизни появилась ты. Увидел мир я в новых красках, с тобою словно в сказке, счастлив, как никогда на свете. Увидел мир я в новых красках, с тобою словно в сказке, счастлив, как никогда на свете. Спасибо, спасибо. Спасибо, дорогой. Руслан, я, во-первых, хочу поблагодарить этот зал, потому что здесь сегодня собрались истинные ценители музыки. Руслан не бизнесмен в шоу-бизнесе, он человек, который несёт культуру в массы. Поэтому вам огромное спасибо за то, что вы цените его талант. Спасибо. И помимо того, что ты у нас уже, как и полагается, заслуженный артист Республики Дагестан, ты замечательный семьянин, отец, муж, но сегодня ещё один праздник. Сегодня 10 лет нашей дружбе, Руслан. А, вот этого я не знал. Мы с тобой начинали в Махачкале, потом я переехал в Дербент, ты переехал в Дербент, потом я уехал в Махачкалу. Но, несмотря на всё это, 10 лет нашей дружбы, это дорогого стоит. Тебе огромное спасибо. И что может подарить творческий человек творческому человеку? Я хочу дать обещание перед всеми этими людьми, что до Нового года у Руслана будет новая, прекрасная, надеюсь, хорошая песня. Это самый дорогой подарок, друзья. Подарок от Эйзера. Поздравляю ещё раз. Спасибо. Спасибо. Ты не просто хороший друг, ты большой души творческий человек, хороший аранжировщик. Он... Спасибо. Спасибо вам тоже. Спасибо, дорогой. Друзья, про подарок вы услышали. Честно, честно, дорогой подарок. А я даже не знал, я очень рад. Он прекрасный парень. Беневша. Проблем никаких нету. Вам нравятся народные песни, ещё мы можем спеть. Но я хочу петь песню «Чайхану». Скажу почему. Я народник, называется в народе, но иногда хочется не налево, я показал направо. Специально для вас. Давайте мы начнём с песни, потом будет зажигательная лезгинка. Вот такая песня вам нравится? Просыпайтесь, просыпайтесь. Айфоны в руки. Ай, сагъ. Наливай, чайханщик, чаю вместо крепкого вина. Я вам музыку сыграю, здесь всем нравится она. На востоке, на востоке, что за небо без луны? На востоке, на востоке, что за жизнь без чайханы? Пиала идёт по кругу, аксакалы смотрят мир. Рады гости, рады другу, здесь застолье, а не пир. На востоке, на востоке, что за небо без луны? На востоке, на востоке, что за жизнь без чайханы? Хоть бывает здесь и тесно, чайхана — ты чудо-рай. Чтобы песня стала песней, вместе с нами напевай. На востоке, на востоке, что за небо без луны? На востоке, на востоке, что за жизнь без чайханы? На востоке, на востоке, что за небо без луны? На востоке, на востоке, что за жизнь без чайханы? На востоке, на востоке, что за небо без луны? На востоке, на востоке, что за жизнь без чайханы? Вай, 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 давай! Яр атана ракъана, садаз дерт рахана, ярди заз яб тагана, мийирдалай лагьана. Яр атана ракъана, садаз дерт рахана, ярди заз яб тагана, мийирдалай лагьана. Далай, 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 лай, мийирдалай, далай, лай, далай, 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 лай, мийирдалай, далай, лай. далайди, лайлай, далай, далайди, лайди, мийир далайди, лайди, далай, далайди, лайди, мийир далайди, лайди. Вун гьикӀ ханва хайида, вун гьикӀ ганва гайида, чан лагьайла кайида, заз чин алайд лагьана. Вун гьикӀ ханва хайида, вун гьикӀ ганва гайида, чан лагьайла кайида, заз чин алайд лагьана. Далай, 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 лай, мийир далай, далай, лай, далай, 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 лай, мийир далай, далай, лай, гьей. Далай, далайди, лай, лай, мийир далайди, лай, лай, далай, далайди, лай, лай, мийир далайди, лай, лай, далай, далайди, лайди, мийир далайди, лайди, далай, далайди, лайди, мийир далайди, лайди. Зун мукьвал жез агатна, ам яргъал физ къакъатна, пузари хъел акатна, алат залай лагьана. Зун мукьвал физ агатна, ам яргъал физ къакъатна, пузари хъел акатна, алат залай лагьана. Далай, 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 лай, мийир далай, далай, лай, далай, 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 лай, мийир далай, далай, лай, гьей. Далай, далайди, лай, лай, мийир далайди, лай, лай, далай, далайди, лай, лай, мийир далайди, лай, лай, далай, далайди, лайди, мийир далайди, лайди, далай, далайди, лайди, мийир далайди, лайди. Яр атана ракъана, садаз дерт рахана, ярди заз яб тагана, мийир далай лагьана. Яр атана ракъана, садаз дерт рахана, ярди заз яб тагана, мийир далай лагьана. Далай, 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 лай, мийир далай, далай, лай, далай, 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 лай, мийир далай, далай, лай, гьей. Далай, далайди, лай, лай, мийир далайди, лай, лай, далай, далайди, лай, лай, мийир далайди, лай, лай, далай, далайди, лайди, мийир далайди, лайди, далай, далайди, лайди, мийир далайди, лайди. Спасибо, Джамиля. Мой близкий друг, я её приглашаю на сцену, Дагъустандин халкьдин артистка Фаризат Зейналовадиз. Ша, я руш, ша, эй. Ваз и чӀаван хийир хьуй. Абат хийирар хьуй. Не? Анжах чна гьи чӀаван хийирар хьайитӀа кьабулзавайди. Я руш, за ваз са экуьнин хийир лугьузвайди, гьар мус экуьнихъ кӀвалахал атайтӀани им гьина авазва. Эвелни-эвел за зи халкьдиз салам гуз кӀанзава. Квез салам алейкум. Ахпа заз и чи Руслан стхадиз и къенин межлис мубарак ийиз кӀанзава. Руслан стхадикай чавай гзаф ихтилатар жеда, гзаф тарифар жеда. Ацукьна ихтилатар авуртӀа, яргъалди фида. Анжах за са пуд-кьуд гафуналди лугьуда: Руслан хъсан манидар, хъсан актёр, хъсан хизандин иеси, хъсан дуст я. Неинки са манидарри, гьар са къуллугъда алай касдини, вичин зегьметдал яшамиш жезвай инсанрини са тӀимил кьил тӀар хьайила, Начагъвал хьайила гьар жуьредин хиялар рикӀяй фидайди я. Гьахьтин хиялар ийидай йикъар садазни такурай. Квехъ чандин сагъвал хьурай. Куь кӀвалера берекат хьурай, гьуьрмет-хатур хьурай, я Аллагь. Куь кьилел михьи цав хьурай, экуь рагъ хьурай. Буюр, Фаризат Зейналова. Буюр. Фаризат Зейналова, Дагъустандин халкьдин артистка. И дуэт лугьудалди заз и залда са Айишат лугьудай са гуьзел руш ава лагьана ван хьана. Хьана. О, атӀанал ацукьна, ай, вичик къалурна. Исятда чун ви патав къведа. Чи гьазур авай букетар гьинавач? Шаква иниз са Фаризат, ма и иер. Гила чидач валлагь, букет иер ятӀа, вун иер, завай ам лугьуз жедач. Ва букет. Ну, белки зун иер я жеди. Музыка башламиш хьурай. Гьа. Ахпа фида чун гуьзел рушан патав. Баш уьсте. Ай, баракаллагь. Виридаз. Я руш, вун ни руш я, гьикьван иерди? Ярам зун гудатӀа, ваз зи дидеди. Я руш, вун ни руш я, гьикьван иерди? Ярам зун гудатӀа, ваз зи дидеди. Я руш, вун ни руш я, гьикьван иерди? Ярам вун гудатӀа, заз ви дидеди. Я руш, вун ни руш я, гьикьван иерди? Ярам вун гудатӀа, заз ви дидеди. Вун акурла рикӀиз пара хуш хьана, хвашивиляй зи хиялар пуч хьана. Вун акурла рикӀиз пара хуш хьана, хвашивиляй зи хиялар пуч хьана. Я руш, вун ни руш я, гьикьван иерди? Ярам зун гудатӀа, ваз зи дидеди. Я руш, вун ни руш я, гьикьван иерди? Ярам зун гудатӀа, ваз зи дидеди. Лугьумир хьи гада чинар авач, зун жегьил я, хуьре масаяр авач. Лугьумир хьи гада чинар авач, зун жегьил я, хуьре масаяр авач. Ашукь ятӀа вучиз гъиляй тар авач, вал ашукь яз зазни масаяр авач. Ашукь ятӀа вучиз гъиляй тар авач, вал ашукь яз зазни масаяр авач. Гада, вун гьина я икьван викӀегьди? Ярам вун гудатӀа, заз ви дидеди. Гада, вун гьина я икьван викӀегьди? Ярам вун гудатӀа, заз ви дидеди. Я руш, вун ни руш я, гьикьван иерди? Ярам зун гудатӀа, ваз зи дидеди. Я руш, вун ни руш я, гьикьван иерди? Ярам зун гудатӀа, ваз зи дидеди. Вун акурла рикӀиз пара Къуш чивилай зи хиялар пуч хьана. Вун акурла рикӀиз пара хуш хьана, къуш чивилай зи хиялар пуч хьана. Я руш, вун ни руш я, гьикьван иерди? Ярам зун гудатӀа ваз зи дидеди. Я руш, вун ни руш я, гьикьван иерди? Ярам зун гудатӀа ваз зи дидеди. Я руш, вун ни руш я, гьикьван иерди? Ярам зун гудатӀа ваз зи дидеди. Я руш, вун ни руш я, гьикьван иерди? Ярам зун гудатӀа ваз зи дидеди. Ай, сагърай куьн вири. Сагърай куьн. Анжах, Руслан, ваз юлдаш ава, кьвед лагьайди, кьвед лагьай юлдаш яз зун ваз къведач. Вун гьи зарафатриз кух. Сагърай. Куьн гьар садавай хизанда бахтлу хьурай, шад хьурай, чна зарафатарзава чун, стхаяр, я руш, маса фикирар мир. Я Жафар, за гьада вилик акъвазна, гьакӀ лугьумир шейиник. Ваз акуна Бакуда заз гъай подаркаяр. Ваз ахьтин подаркаяр гзаф атурай, я Аллагь. Я руш, туфенгарни зун гьим гвазватӀа гьар концертда. Анжах ви туфенгар чахъ элкъуьрмир, ваз минет хьуй. Я руш, лугьузва, са куьруьдал акӀатӀун вуна, зун гьим гвазва гьи. Аллагь Таалади куь виридан чанар сагъ авурай. Аллагь куьмек хьуй. Куьн чна са тӀимил зарафатар авуна, шадар авуна, куь сивелай хъвер куь рикӀяй акъатдайди хьуй, я Аллагь. Сагърай куьн. Сагърай вири. Сагърай, Фаризат. Чухсагъул. Ви дуствилиз, вуна лугьузвай манийриз, халкьдин вил рикӀ алайди, чан сагърай ви. Фаризата рус дилай лагьайвал особо отметила ребёнка нашего. Я вам желаю здоровья. Я желаю моим детям тоже здоровья, как и вашим. Поверьте мне, инвалид тот человек, который не может ничего, нет души. Вот их я считаю инвалидами. А дети — это только на бумаге инвалиды, поверьте мне. Мы своих детей любим не больше, чем других, наравне со всеми. Для меня это слово просто нет. Мы почему, мы особо акцент не сделали, почему она очень любит Фаризат Зейналову, и сегодня хорошая возможность поблагодарить её, что спасибо, что вы сегодня здесь. Пусть слёзы в вашей семье будут только слёзы радости. А сейчас специально для вас я спою песню «Наз ая». Кьена зун гьи гафар гваз, наз ая тӀун, наз ая тӀун. Наз ая, пожалуйста. Ай, браво! Ха! Ай, сагъ, танцы, танцы! Вун такурла гъам кӀватӀ жеда зи рикӀе, минет я ваз, марал тӀимил наз ая. Вун галачир зун пашман я, сефил я, муьгьуьббатдив вуна чара заз ая. Акъваз, гуьзел ханум, ханум, наз ая, чарадазва шекер ханум, заз ая. Акъваз, гуьзел ханум, ханум, наз ая, чарадазва шекер ханум, заз ая. Вахъ цӀигел яз ийизва за сузаяр, пара жезва къвердавай зи жазаяр. Гьижранди дерт техин, гуьзел, гьикьван за, гъимин нази кьилел мадни кьазаяр. Акъваз, гуьзел ханум, ханум, наз ая, чарадазва шекер ханум, заз ая. Акъваз, гуьзел ханум, ханум, наз ая, чарадазва шекер ханум, заз ая. дуьньядал сад авач, вун хьтин са иер марал мад авач. Завай яргъаз къакъатмир вун, гуьзел яр, вун галачиз и дуьньядал дад авач. Акъваз, гуьзел ханум, ханум, на за я, чарадаз ваз шекер ханум заз ая. Акъваз, гуьзел ханум, ханум, на за я, чарадаз ваз шекер ханум заз ая. Акъваз, гуьзел ханум, ханум, на за я, чарадаз ваз шекер ханум заз ая. Акъваз, гуьзел ханум, ханум, на за я, чарадаз ваз шекер ханум заз ая. Акъваз, гуьзел ханум, ханум, на за я, чарадаз ваз шекер ханум заз ая. Акъваз, гуьзел ханум, ханум, на за я, чарадаз ваз шекер ханум заз ая. Спасибо. Специально для вас песня «Лезгистан». Пожалуйста. Вот такая лезгинка. Ну, такая лезгинка. Ягуд ханум, спасибо, что вы сегодня здесь. Спасибо. Лезги чилин шуьрмет ширин булахар, муьгьуьббатдин пияладин яд яни. Лезги чилин шуьрмет ширин булахар, муьгьуьббатдин пияладин яд яни. Жейрандин луж къекъвей къацу яйлахар, гуьзелвилиз куь дуьньядал сад яни. Жейрандин луж къекъвей къацу яйлахар, гуьзелвилиз куь дуьньядал сад яни. Лезгистан, вун зи руьгь я, вун зи тан, Лезгистан, вун зи рикӀ я, вун зи чан, Лезгистан, вун зи руьгь я, вун зи тан, Лезгистан, вун зи рикӀ я, вун зи чан. Лезгистандал руьгь ава зи, лезги чилел рикӀ ала зи, муьгьуьббатдин гьайбат авай. Лезгистандал чиг ала зи, лезги чилел рикӀ ала зи, чанни гуниз нубат авай. Дагълар кьакьан, аршда кукӀвар гимишдин, гегьенш никӀер, багълар гьар са емишдин. Дагълар кьакьан, аршда кукӀвар гимишдин, гегьенш никӀер, багълар гьар са емишдин. Гуьрчег рушар авай къветрен еришдин, мидаимда авайди ви ад яни. Гуьрчег рушар авай къветрен еришдин, мидаимда авайди ви ад яни. Лезгистан, вун зи руьгь я, вун зи тан, Лезгистан, вун зи рикӀ я, вун зи чан, Лезгистан, вун зи руьгь я, вун зи тан, Лезгистан, вун зи рикӀ я, вун зи чан. Лезгистандал руьгь ава зи, лезги чилел рикӀ ала зи, муьгьуьббатдин гьайбат авай. Лезгистандал чиг ала зи, лезги чилел рикӀ ала зи, чанни гуниз нубат авай. ЧӀехи дуьнья аквазва ви вилерай, АцӀанва вун дуствал кӀани эллерай, чӀехи дуьнья акъвазва ви вилерай. АцӀанва вун дуствал кӀани эллерай, хва ицинни къачур фан ви гъилерай. Къвезвайди чаз дидедни кӀедад яни, хва ицинни къачур фан ви гъилерай. Къвезвайди чаз дидедни кӀедад яни. Лезгистан, вун зи руьгь я, вун зи тан, Лезгистан, вун зи рикӀ я, вун зи чан, Лезгистан, вун зи руьгь я, вун зи тан, Лезгистан, вун зи рикӀ я, вун зи чан. Лезгистандал руьгь ава зи, лезги чилел рикӀ ала зи, муьгьуьббатдин гьайбат авай. Лезгистандал чиг ала зи, лезги чилел рикӀ ала зи, чанни гуниз нубат авай.